Saudara, salah satu terobosan baru yang dilakukan Pondok Pesantren Wali Barokah, Kota Kediri, Jawa Timur, memanfaatkan tenaga matahari menjadi pembangkit listrik tenaga surya atau PLTS untuk penerangan. Berawal dari kebutuhan listrik yang besar, Pondok Pesantren Wali Barokah, Kota Kediri membuat terobosan baru dengan membangun pembangkit listrik terbarukan yang memanfaatkan energi sinar matahari. Sejak Oktober 2018 lalu dibangun PLTS yang dapat mengurangi dampak pemanasan global yang dirancang dan dibangun secara mandiri oleh alumni pondok yang mempunyai keahlian di bidangnya. Untuk membangun pembangkit tersebut sedikitnya menghabiskan anggaran 10 miliar rupiah dari gotong royong jamaah. Dengan PLTS ini, pihak pondok pesantren berharap dapat memiliki kemandirian di bidang energi listrik, juga bisa berkontribusi pada bangsa. Selain mencetak mubalik, juga membantu pemerintah dalam mengurangi dampak pemanasan global. Sementara itu, Hori Suworo, Kepala Teknik PLTS, mengatakan sebelum melakukan pembangunan proyek PLTS tersebut, pihaknya melakukan penelitian dengan bantuan satelit NASA untuk menentukan sejumlah aspek yang dapat mendukung seperti kecerahan, intensitas matahari sepanjang tahun, hingga suhu di kawasan pondok pesantren. Panel surya yang dibangun di Pondok Wali Barokah memiliki bentang 41 kali 40 meter dengan jumlah 640 panel. Dalam 5 jam pancaran sinar matahari tiap hari, pembangkit ini mampu menampung 220 kW. Selain itu, PLTS tersebut juga dilengkapi dengan 40 baterai penyimpanan energi listrik untuk malam hari dengan kapasitas 50.000 watt. Dengan jumlah santri yang bermukim sebanyak 5.000 orang, tiap bulan Pondok Pesantren Wali Barokah harus mengeluarkan biaya 150 juta rupiah untuk tagihan pembayaran listrik PLN setiap bulan. Namun, sejak memanfaatkan penggunaan tenaga surya, mereka mampu menghemat pengeluaran tagihan listrik 50 hingga 60 juta rupiah per bulan. Alhamdulillahi jazakumullah khairah telah menonton video ini. Jangan lupa klik tombol subscribe untuk menunjukkan dukungan ke channel LDI TV dan klik tombol lonceng untuk mendapatkan update video terbaru. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.